Andri. Sten. Kas sa oled tuttav Paper Marioga? Ma just praegu hakkasin mõtlema, et tegelikult ju Paper Mario mänge on ju varem ka olnud. Jaa, see seeri algas Nintendo 64 peal, siis Gamecube peal oli Thousand Year Door, mis on selle seeria kõige populaarsem osa vist, siis Wii peal oli Super Paper Mario ja siis vahepeal Wii U peal ja 3DS peal on ka mingi kaks osa, mis on pigem negatiivselt vastu võetud. Just hakkasin mõtlema, et kuidas sa nagu tuled Paper Mario mängu kontseptsiooni peale, et sulle antakse ülesanne, nii, meil on vaja uut Mario mängu ja siis sa nagu mingi kuid lihtsalt nagu joonistad mingid erinevaid Marioid paperi peale, joonistad, mõtled, et sul nagu ei tule seda geniaalset ideed ja siis sa vaatad, aga see on ju kogu aeg sinu ees olnud, Mario paperist. Paper Mario, kus sõrus, issan palju meil on, cheer, ma ei jaga välja. Paper Mario, kus sõrus sündis niimoodi, vähemalt minu teada, et kunagi oli Super Nintendo peal selline mäng nagu Super Mario RPG, mille tegi Square. Ma ei mäleta, mis ta siis tolle oli, Squaresoft äkki või? Final Fantasy loojad tegid selle. Ja... Ei seda, oota, miks ära panid selle? Ja siis neil, mäletan, kui neil läks mingi hapuks asi või nad ei tahtnud nagu uut osa teha või midagi siukest. Ja siis Nintendo otsustas, et nad teevad nagu ise mingi uue RPG ja siis tegid Paper Mario. Ainult, et viimane Paper Mario, mis oli nagu RPG, oligi vist Thousand Year Door. Ja nüüd on kõike muud põhimõtteliselt. Näiteks ma ei saa praegu mitte midagi aru, mis sa teed. Võitlen ämblikega. Võitlussüsteem ongi selline, siin on hästi palju sellised suvalise süsteem, või suvalise võitlusi ka, onju. See oli muidugi ette nähtud, et ma nendega kokku saan. Aga vahel võib ka suvaliselt nende peale sattuda. Ja see ongi nagu selline nii-öelda noole mängu laua peale nii-öelda üles ehitatud. Et sa pead kõigepealt need üksteise kõrvale saama, siis sa saad nagu rohkem damage'it teha. Ja lisaks sellele, kui sa nagu edukalt neid ründad, siis nad ei saa siin vastu rünnata. Aga kui sa ei suuda neid niimoodi, seda nii-öelda mõistatust ära lahendada ja neid üksteise kõrvale panna, siis teeme veel seda, et anname raha, oi, ma ei olnud piisalt, siis nad saavad siinti rünnata. Okei, nüüd ma saan aru. Nii, ja nüüd? Ei, see ei olnud õige. Kas ma saan nii? Ei, see ei olnud ka õige, fuck. Mul pole õrne näemegi, mis ma tegema pean. Nii, teie? See ka ei tundu õige. Ei saanudki hakkama. Nii, ja nüüd mind karistati sellest. Põhimõtteliselt. Siin on see vahe ka, et kas nad on nagu ühes reas või nad on kaks ja kaks kõrvuti. See määrab selle, et mida sa nagu kasutama, mina nagu hüppan sellele pikale reale, pead saabastega pähe hüppama. Siin saad muidugi veel nupuajutus lisatämmi teha. Ja siis nendele tüüpidele tuleb anda haamriga, kui nad kõrvuti on. Praegu muidugi on vist... Praegu vist oleks muidugi mõistlik olnud. Seekord me saame hakkama õnneks, sest see on lihtne. Neid on vähe. Meie jõud käib niist üle. Näed, seal oli plaster, või no praegu siia maan on plaster saavaste peal, ehk siis asjad lähevad katki ka. Ja sa teenid raha, sa saad raha eest neid osta ja pluss sa saad nagu raha eest kõiki neid toude endale appi kutsuda, kes seal taustal hüppavad. Keda sa leiad maailmast? Minu jaoks, kelle kokkupuude Mario mängudega on pigem sükke lapsepõlve NES ja kaasaegsed Mario mänge, ma olengi täpselt nii palju mängid, kui me sinuga need koos olen mängin, siis minu mõelest need kontseptsioonid ja mängumehaanikad muutuvad järjest tajuvabamaks. Et nagu see, mis sa siin mulle praegu näitad, on suhteliselt tajuvaba, kui ma mäletan, et Mario Odyssey oli mütsiga lööma tulemismäng on ja et see on nagu väga lahe, et tehakse siukest midagi, mis erineb näiteks Ghost of the Tsushimast täielikult. See on siuke tore asja. Oota, kas me saame siit? Muidugi saame, väga hea. Peaaegu oleks hakkanud ekslema. Siin lugu on ääretult lihtne. Seekord on kuri origami prints see, kes Princess Peachi põhimõtteliselt ära röövib. Ja nüüd
lisaks on ta röövinud tema kindluse, mis seisab kuskil mäe otsas ja mis on põimitud mingite paberribade sisse. Ja siis on üks saaval hakkad neid paberribasid eemaldama. Meil on kaks eemaldatud praegu. Näe, nüüd me leiame Toadi. See on tõenäoliselt kõige naljakam või noh, kõige ägedam mehaanika selle mängu juures. See, et sa leiad Toadi või? Jah. Okei. Okay. Neid võib nagu igalt poolt leida. Plus nad on naljakad. Lähme vaatame, kas me saame kuskilt mujalt neid asju. Me oleme ühes laevas. Muide. See on oluline märkida. Ops. Ja kes kõik vastased on origaamid ja? Jah. Kõik, kes on pahad, on origaamid. Kunagi olid vastased täpselt samasuguse stiiliga nagu Mario ja Bob-omb seal ise on praegu. Aga... Praeg on neid ja üsna lihtne eristada. Nii, aga kui me teeme nii ja teeme nii, ops, saime hakkama. Lõpuks ometi. Nüüd sinna haamri taha tekib see mis iganes asi. Ja siis kui sellega täppi panna, siis saab samuti lisada mida. Ops. Ja olemas. See kes küll kiirelt. Siis kui nagu... Ma arvan, et ta püssis pealt ka, tubli oled. Jaa, siis kui nagu õnnestub, siis on hea. Kui õnnestu, siis on frustreeriv. Aga mida meil täpselt vaja on? Ma lüsin, et erinevad keskkondi on. Ma saan aru, kui sa praegu oled laevas, kas on terve mäng oled laevas või? Siin on sellised avatumaid kohti ka. Üks oli... ühe koha nimi oli Shogun Studios. Oota selle... Ja mul on, ei, see on kuskil mõel. Kuskil mõel mõelus igates. See oli selline nii-öelda teemapark näiteks. Samurai teemaline kusurs. Ghost of Tsushima oleks päris teemasse praegu. Let's keep searching. See oleks hea, kui ma teaks, kus on. Aha. Leidsid lameda Toadi, jah? Lame Toad. Noh, kas me ei saagi suhelda? Okei. Mõtlesin, et ma saan temaga suhelda. I guess not. Aha, ok. Aha. Jälle saab kakelda. Yes, see on mu lemmik osa. Pani kohe pommiga või? Oota. Nii, oot. Teid tõmbame siia. Sina lähed sinna. Ja olemas. Mis nii viga? Viskame neid seekord haamriga lihtsalt. That might be fun. Aha, plutsu haamriga. Neli tükki. That was fun. Aga siuke nagu pidev sarnane võitlus mehaanik ära ei tüüta või? Jaa! Mulle alguses mõtlesin, et see on küll täitsa okei, aga mida rohkem edasi ja siis selles laevas eriti, see on kuidagi selle väikse maa peale hästi palju, ei ma ei tahtu välja mida, fuck. Väikse maa peale ju hästi palju neid võitluseid. Vint kadus ära. Jah, jäin ilma. Aga see eest ma sain mingi collectable asja. Opa! Mõtlesin, et meil vaja oligi. Väga hea. Või siis valisid selle video näitamiseks väga valesti selle keskkonna? No selles mõttes, et ma ei saanud midagi valida, mul on ainult üks save. Okei. See lihtsalt juhtus niimoodi. Ma tulin sealt. Väga hea. Ma mõtlesingi, et see oli kuidagi võõras koht. Nah. Jah, ma jään A ja B nuppu kogu aeg sassi. Siin on pigem manuaalne salvestamine. Okei. Nii. Sa saad voolanda. Paneme selle asja tööle nüüd. Lever. Nii. Kas see on kõik või? Kas te tööle ei taha tõmmata seda? Turn it. Aga... Kus? Seal? Kas siin on nupp?
ei. Okei, okay. I guess. Ah, oh, never mind. Aha, niimoodi siis. Niimoodi siis, jah. Ma panen veel üks pakku. Kui sa kahtled, siis viruta haamriga. Jah, jah. Isa soovitusel. Saagu valgus. Isa soovitusel. See oli nii halb nali. Aga samas nii hea. Kas nüüd toimub midagi lõpuks või? Ma eeldan. Kas tead, kui pikk see mäng on? Ma eeldan, et liiga. Okei. Okay. No see on ikkagi natukene sõikaste RPG mõjutustega. Just selle võitlustiili poolest. Mm-hmm. Seega ma eeldan, et see on tsipapikk. Okei, okay, seal akna taga on midagi. See tähendab ainult head. Tõena. Okei. Okay. Ma arvan, et see, mis oli aknad, aga pole enam aknad, aga. Jaa. Väga ominous muusika. Mm-hmm. Sünge, kurja kuulutav. Jah, mis oli just see sõna, mida ma otsisin eesti keeles. Isend jumala, kas see on nii pikk tee? Oh boy. Ma saan nüüd aru, miks siin need salvestuspunkte nii palju igal pool on. Viruta haamriga. Kus ma tulin nüüd, see ei mäletanud. Kas ma saan siit? Oot, never mind, ma pean rausselt sealt kuridi uksest minema. Ära kunagi tule tuldud teed mööda. Teeb kohvi sulle, ja. Ok. Okei, okay, see oli kasulik, jah. Joppen puh. Vaata, kes piilub sealt. See mingi, noh. Spermatosoid juss. Jah. Ma ei olnud kindel, kas öelda seda mitte. Ma tegin siin mees seda. Aga jah. Okei. Okay. Aa, seal on neid rohkem kohe või? Oh. Jeesus. Need on kombitsed. Mille ta nüüd ära varastas? Salvestus kasti. Jaa. Kollane kast, mille sees on midagi, mida meil on vaja. Hädasti vaja. Mm-hmm. Väga. Issand, ja nüüd ma pean tagasi minema. No ei hakkane küll. Oh. Meil on hästi kiire. Võtame selle aeglase lifti. Tün. Ehk siis käid hästi palju kordi samades kohtades, mängumehaanika muutub üks luiseks. Yeah. Aga samas tegemist on ikkagi Mario mänguga, mis tähendab, et kõik on hästi. Oota. Ta on nüüd hästi ja seda. Yeah, we did it. Nii, ja nüüd lämmine. Nii, nüüd me läheme küll teiselt poolt. Vähemalt ma loodan, et see oli teiselt poolt. Ei, vale nupp. Okei, see ei olnud siit väga hea. Cool. Sa võid praegu vist laeva üles minema või? Siis äkki? Ootkas, ma selle üleval käinud või? Minust olen. Aga mul on tunne, et ma läksin hoopis läbi sealt. Läheme vaatame, kas ma lähen läbi sealt. Aknast. Jep. No nii. Blum. Väraval ei lahti, ma pidingi siia tulema. Kas nüüd toob mingi lõpukas või? Midagi äkki tuleb. Meile mingi bossi kaklus. No näed siis. Kõlab nagu bossi kaklus. Mm-hmm. Smells like 1-2. Cooper blooper. Bossi mehaanik on nüüd teisiti, jah. See on... Kurat, ma ei saa sellele hüppamisele pihta.
see on aeg-ajalt on mingid muud sugused asjad ka, jah. Nii. Ei, ma pean sinna otsa peale saama. Väga hea. Väga hea. Nii, järgmine palun. Väga hea. Nii. Kes teist? Okei. Okay. Palju sul neid on? Nii. No ta tundub 8 jalga olevat. Tal tundub neid liiga palju olevat. See on halb. Sest nüüd ma ei saa hüppata igal pool. Palun. Nii. Kas keegi tuleb? Oi blin. Okei, ei jõudnud. Kuule, ära pulli nüüd. Ma kogun münt alles. Nii. See küll peaks olema kõik. Suht jalutu teine, jah. Mm-hmm. Suht illukeste... Wow, no. Wow! Ära nüüd nusperda, kus ma olen nüüd. Oota, stop! Stop! Kus see nii? Ei ole vaja. Okei, ma ei saa praegu rünnata seda tõelda. Elusid on sul väheks jäänud natuke, aga sa ilmselt tead seda. Sten, kas sa oled tead, kas on elusid vähe? Jah. Nii. Nii, hops. Kas teed nüüd spinni ruuni. Ops. Ja... Issand veel. Ta ei ole veel päris ribadeks. Natuke mul tükke küljes, jah. Mhm. Nii. Ops. Nii. Tavai. Ops. Ja laks. Näge mist. Sellest piisab. Jep. Ja said uniku paperit, jah. Mhm. Ja mõned taudid. Põhimõtteliselt on kõik paber siin. Nii et... Jah, vabandust, me kui nagu ikkagi Paper Mario. Nii, mis see sees on? Okei, okay, veel üks. Ja enne kui me läheme, siis koristame. Miks sa seda paperit koristama pead? Sest vaad see roheline kotika seal nurgas. See määrab seda asja. Ja siis sellega saab parandada aukusid. Okei, okay. See on lihtsalt nagu siuke mateeria. Ja. Jah, mis okay. Võivad takistada edenemist. Okei. Okay. See on Paper Mario. Ja, mis sinnaga saadaval? 60 eurt. Paper Mario. Näeme järgmine video, tšau. Tšau.